Ӗмӗрсем иртсен те чӑваш тӗррин илемӗ вара чунсене тыткӑнлать. Татьяна Петрова модельер Парижра пурӑнакансене тата мода хулин хӑнисене хӑй ӗҫӗсемпе паллаштарасшӑн. Татьяна Петрова Тамбов тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мускавра вӗреннӗ чухне мӗнле халӑх тӗррине кӑна тӗпчемен пуль, чӑваш тӗрри вара тӳрех тыткӑна илнине пӗлтерет. Ҫапла шӑпа ӑна 40 ытла ҫул каялла Чӑваш Ене илсе ҫитернӗ. Пултаруллӑ ӑста аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать, хӑех эскизсем тӑвать, ӗлкисене касса ҫӗлет, тӗрлет. Татьяна Петрова ҫӗленӗ кӗпесене шутласа та пӗтерейместӗн мӗнпур ӗҫӗ тенӗ пекех тӗрлӗ куравсемпе конкурссенче хутшӑннӑ. Ку кӗпе тӗслӗхрен нумаях пулмасть Лондонтан килнӗ. Унта вӑл «Наци костюмӗ» номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Польша, Итали, Испани, Германипе Япони тата ытти ҫӗршывра Татьяна Петрова тӑрӑшнипе чӑваш тумӗ тӗрри пирки ытларах пӗлеҫҫӗ. Халӗ акӑ ӑста Парижа кайма хатӗрленет. Шӑпах унта пуш уйӑхӗн варринче вырӑс сувенирӗ курав иртет. Если эпир хальхи вӑхӑтри чӑваш тӗрри ҫинчен калатпӑр пулсан, Татьяна Ивановна ячӗ юнашар тӑмалла, мӗншӗн тесен чӑнах та нумай вӑхӑт хушши паха тӗрӗ фабрикӑра ӗҫленӗ вӑл. Ют ҫӗршывран ытла хамӑр тӑрӑхра тӗрлӗ тума килӗштерекенсен шучӗ ӳсни хавхалантарать ӑна. Халӗ артистсем ҫеҫ мар, ахаль ҫынсем те ҫӗлесе пама ыйтаҫҫӗ-мӗн. Уйрӑмах туй кӗписене тӗрӗпе капӑрлатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.